Анатоль Маркевіч не проста госць для Брэсцкага універсітэта. Праз гады выпускнік фізіка-матэматычнага факультэта вярнуўся ў сваю альма-матэр. Для сённяшніх студэнтаў ён прыклад паспяховага выпускніка. Зона адказнасці памочніка прэзідэнта ў першую чаргу кантроль за выкананнем даручэнняў кіраўніка дзяржавы і кадравая палітыка. Гаворачы аб рабоце, Анатоль Маркевіч дзеліцца ўласным вопытам. Праз лічаныя хвіліны студэнты актыўна ўключаюцца ў гутарку. Першае пытанне заканамерна гучыць ад студэнткі фізмата. Наколькі універсітэцкія веды дапамагаюць у працы, Анатоль Маркевіч прызнаецца, за рашэнне патройных інтэгралаў сядаў даўно, але матэматычная ўпарадкаванасць мыслення і веданне фізічных законаў дапамагаюць і ў побыце, і ў працы. Гаворка працягваецца аб няпростых перыядах гісторыі суверэннай Беларусі, пра поспехі Брэсцкай вобласці, разам зазіраюць у заўтрашні дзень. Змены клімату ў рэгіёне дыктуюць свае ўмовы, кажа памочнік прэзідэнта. Патэнцыял для рэгіёну сёння — развіццё фермерскіх гаспадарак, вырошчванне паўднёвых культур і экалагічна чыстых прадуктаў. Экологически чистая продукция. Это непростой путь совершенно. Вот когда мы вникли в подходы, оказывается, для того, чтобы выращивать экологически чистую продукцию, надо, чтобы вот эти поля на протяжении 5 лет там вообще не применялось удобрения. 5 лет. Это очень серьезно. Но тем не менее спрос на данную продукцию с каждым годом растет все больше и больше. Брэст — шосты беларускі горад, які пераступіў тысячны рубеж. Таму турызм, перакананы Анатоль Маркевіч, сфера з перспектывай развіцця. У аўдыторыі, пераважна педагагічнай, не могуць абысці бокам і пытанні адукацыі. Перш чым стаць кіраўніком, памочнік прэзідэнта працаваў настаўнікам. Надо смотреть глубже и не бояться, мягко говоря, давать замечания тем, кто ведет себя неправильно, мягко говоря. Тем, кто будоражит классный коллектив. Ставить на место надо. На место ставить. И не надо этого бояться. Ну и случай, который произошел в Гомельской области, на мой взгляд, тому подтверждение. Надо отстаивать своего коллегу, надо отстаивать мнение учителя, а я уверен, что в школы наши, как было, так и есть, приходят грамотные, хорошие, толковые преподаватели. Усяго памочнік прэзідэнта адказаў на дзесятак пытанняў. На памяць аб сустрэчы студэнты універсітэта падарылі Анатолю Маркевічу карціну з выявай роднага ВНУ. Изначально, когда ты только слышишь о людях серьезных, о рабочих, о помощниках президента, ты думаешь, ну, не то чтобы это какие-то роботы, а после этой встречи понимаешь, это такие же люди, как и мы, которые могут раскрыть ну, что-то новое для тебя. Ты можешь узнать их точку зрения. Эта встреча была одна из наиболее ярких за мою студенческую жизнь, потому что Анатолий Мячеславович — выпускник нашего университета. Это примечательно и очень приятно для себя, считать частью себя этого университета, очень здорово. Также было очень приятно услышать из его уст некоторые советы по поводу будущей педагогической деятельности. Мы должны вести разговор с молодыми людьми. Мы должны общаться на понятном для их языке, для нас языке, вырабатывать общее направление, вырабатывать общую стратегию движения в развитии нашего общества. Крысціна Пратасавіцкая, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».